Enw fi ydy Melanie Carmen Owen. Dwi'n reiddiol o Aberystwyth a dwi'n nawr yn byw yn Sylwi yn De Cymru. Dwi'n 21 ac mi wnes i pleidleisio ac ymgyrchu dros gadael yr Undeb Ewropeaidd. Fenw i ydy Morgan yn yr Caradog Williams, dwi'n 18 a nes i bleidleisio am y tro gyntaf erioed i aros yn Ewrop. I fi roedd hi'n bwysig iawn cymryd nôl y rheolaeth i Prydain Fawr ac i Gymru dros y llywodraeth ein hunain. Y rheswm nes i bleidleisio i aros yn Ewrop oedd oherwydd fi'n credu fod ni i gyd yn gryfach efo'n gilydd. Fatha'r motto tîm Pêl-droed Cymru, ddweud gwir, dych chi'n Together Stronger. Fi yw Elisa Morris, dwi'n dod o Gaerdydd a dwi'n 19 oed. Nes i bleidleisio i aros yn yr Undeb Ewropeaidd, yn bennaf oherwydd yr arian sy'n dod i Gymru yn gyntaf, ond hefyd yn credu'n gryf bod angen rhyw fath o cydweithio mwyn delio gyda'r heriau yn un gwynebu heddi yn ein byd ni, felly unrhyw beth o cynhesu byd eang o fforddi bethau fel tlodi. Mae'r Undeb Ewropeaidd wedi rhoi gyn gymaint i ni, fatha'r Human Rights Act 1998, dych chi'n mae wedi rhoi lot o gyfleon i bobl i drafeilio, i fyw, a i weithio dramor, a bobl i ddod i fama hefyd. Ar hyn o bryd, dyn ni'n brwydro yn erbyn terfysgaeth. Mae gennym ni y rhyfel yn erbyn terfysgaeth. Ac felly mae'n bwysig iawn ei bod nhw'n rheoli pwy sy'n dod mewn a faint ohonyn nhw. A yn enwedig y pwy sy'n dod mewn, achos os dyn ni'n gyda'r symudiad rhif ma o bobl, does gen i ddim rheolaeth dros y pwy sy'n dod mewn a gallen nhw bod unrhyw un. Felly, ddiogelwch ni, mae'n bwysig iawn. O'n i'n credu bod angen i ni adl a gallu cael cyfleoedd i bobl symud o gwmpas hefyd mwyn gallu cael gwaith mewn llefydd ar draws Ewrop i gyd. Mae'n ffordd o hefyd ceisio hybu busnes hefyd, as fi'n gwybod bod gallu delio â phobl o gwmpas Ewrop i gyd yn beth defnyddiol iawn i ni angen gallu cyfnogi busnesau yng Nghymru'n enwedig. Mae rhai bobl yn coelio fod bobl yn dod yma fel economic migrant mwyn just cael benefits a pethau felly. Ond dim defol yma mae'n gweithio, maen nhw wedi rhoi gymaint o bres yn yr wlad a maen nhw wedi helpu adeiladu a di amddiffyn y wlad yma hefo ni. Maen nhw wedi colli gwaed dros y gwlad yma hefo ni a dwi'n teimlo fod o'n anheg iawn fod ni wedi dechrau troi'n cefnan ni arno nhw rwan. Iddo fi yn personol, mae fy mami o Jamaica, a felly tymor oedd hwnna'n un o'r wledydd Commonwealth. A ar amser pan wnaethon ni ymuno ar Undeb Ewropeaidd, oedd rhaid i Prydain Fawr yn wir troi ei gefn ar y Commonwealth. A oedd hwnna ddim yn deg o gwbl, achos nawr wedi ni wedi weld gwledydd oedd yn meddwl lot o Prydain Fawr fel pennaeth y Commonwealth. Maen nhw wedi cwmpo mewn i tlota, a felly nawr fydd gennym ni siawns i ymuno eto gyda'r gwledydd yna. Oedd rai o dadleuon o'n i wedi gweld yn wedi gwneud gyda mewnfid o allfyd wedi golygu o'n i ddim eisiau gwylio ar dadleuon oedd yn digwydd ar y teledu, achos oedd gymaint o gam gwybodaeth yn cael ei wneud a pethau, a'r syniad mod os o'n i allan Ewrop, fysa reolau llawn gyda ni dros pwy oedd yn dod mewn allan o'r wlad. A ni'n meddwl oedd hwnna ddim yn deg o gwbl gallu rhoi hwnna fel y reswm i fynd allan. A dath at bwynt lle oedd y dadl wedi dod lawr at syniadau mewnfyd o allfyd o a syniadau unigolion yn lle ceisio cyfleu beth oedd wir manteision fod allan o'r Undeb Ewropeaidd. I bobl sy'n dweud bod yr ymgyrchiadau yn hilio, fys ni'n dweud yn wirioneddol, dyn ni eisiau rhoi croeso i bobl o bob cornel y bydd, nid dim ond yr Undeb Ewropeaidd. Y peth arall nath bwrw fi hefyd oedd y ffaith oedd gymaint o ffeithi ar y ddoi ochr oedd ddylse yn cael ei defnyddio oedd falle ddim yn wir. Oedd yn deud ar ochr bws y grŵp gadael, we give £350 million to the EU every week. Let's give that to our NHS. Y diwrnod nath ni adael Ewrop, cyn yno 7 o gloch yn bora, oedd Nigel Farage ar y newyddion yn dweud, na, fydda'n sicrhau hynny. Dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn gangymeriad mawr gan y grŵp gadael, a ddolsyn nhw heb wneud o. Wel, mae chydig bach rhy hwyr wedyn yn dweud Nigel, i fod yn hollol onast. Mae llawer o bobl sydd wedi bod yn ymgyrchu i aros wedi dweud bod gadael Undeb Ewropeaidd mynd i bod yn rhywbeth ddrwg am ei iaith Gymraeg. Wel, dwi'n Cymraes ac yn amlwg dwi'n siarad Cymraeg, mae'n bwysig iawn iddo fi. A dyna un o'r rheswm nes i ymgyrch i adael, achos ar hyn o bryd mae gan yr Undeb Ewropeaidd
19 o ieithoedd swyddogol, a dydy Cymraeg ddim yn un ohonyn nhw. Felly, os mae aelodau ni yn yr undeb eisiau defnyddio'r iaith Gymraeg yn y siambr, neu eisiau defnyddio fe pan mae gen nhw bobl yn ddod mewn i siarad i'r llywodraeth, mae rhaid iddyn nhw dalu, a pwy sy'n talu y cynulliad. Felly dwi'n credu bod gadael yr undeb Ewropeaidd mynd i bod yn siawns delfrydol i'r llywodraeth yn San Steffan a hefyd y llywodraeth yn Mae Gaerdydd i cadw'r arian na dydy'n hela drosto i Brwsel, a yn lle hela fe drosto fyna, cadw fe fan hyn a gallu rhoi rhan o fe mewn i helpu datblygu'r iaith Gymraeg a cael bwy o bobl ifanc a bobl mwy hen i siarad e. Dwi'n gwybod fod yna broblemau hefo'r undeb Ewropeaidd, ond ar diwedd y dydd, diolch yn well trio trwsio rhywbeth cyn i adael o. A ar diwedd y dydd hefyd, doedd pleidleisio i aros mewn ddim yn golygu i aros mewn am byth. Oedd yn golygu aros mewn am rwan, tan mae gan ni cynllun iawn i adael. Hwyrdd, doedd gan ni ddim cynllun. Doedd neb yn gwybod be oedd yn mynd i ddigwydd i ni ar ôl ni adael. Da ni dal ddim. Mae pethau'n mynd yn digwydd o gwmpas ni. A da ni gyd yn meddwl, sut mae hyn yn mynd i droi allan, dweud? Sa'n hollol siŵr pam bleidleisiodd Cymru allan, achos rwy'n astudio yn Lloegr, yn Exeter, felly benderfynais i o'n i moyn bendant fod nôl yng Nghymru er mwyn pleidleisio, achos ni'n credu oherwydd yr arian oedd yn dod mewn i Gymru, fysa pobl wedi pleidleisio i aros, yn ymwedig i gefnogi'r iaith ac i ddelio gyda tlodi a pethau fel yna. Ges i sioc mawr pam nes i weld bod pobl wedi pleidleisio allan yng Nghymru, ond falle lot ohono fe i wneud gyda pobl yn gwneud pleidlais brotest, a falle ddim yn deall yn llawn beth oedd effaith y pleidlais yn mynd i'n gael. Rwy'n credu bod Cymru wedi pleidleisio i adael yr undeb Ewropeaidd achos ei fod nhw'n ystyried fod angen llywodraeth ni, rydyn ni wedi pleidleisio amdano, mae angen iddyn nhw cael y rheolaeth nôl dros Gymru. Mae bobl yn dweud, wel, mae'r cymoedd yn cael gymaint o arian o'r undeb Ewropeaidd, ond mae'r cymoedd hefyd yn rhai o'r ardaloedd mwyaf tlawd yn yr undeb Ewropeaidd, a mae hwnna wedi digwydd yn y 40 flwyddyn diwetha. Does dim angen arno ni bobl o'r Almaen yn dewis beth sy'n angen yn Ebu Vale. Sut yn nhw fod gwybod? Un peth na i fyth ddall ydy pam doedd bobl o dan yr oed 18 ddim yn cael pleidleisio. Oedden nhw'n cael yn y referendwm yr Alban, ond dim yn y referendwm yma. Dwi'n meddwl fod o'n bwysig iawn i ni glywed llais bobl iau am mai nhw sy'n mynd i fyw hefo y dewis yna pan maen nhw'n hyn, dach chi'n bo. Os ar y ddadl ydy fod nhw ddim yn ddigon eiddfed, dydy'r ddadl yna ddim yn gallu gweithio'r ddwy ffordd. Fatha mae bobl hyn yn gallu fod yn uffernol o disconnected i beth sy'n digwydd, dach chi'n bo. So mae'r ddadl yn gallu gweithio'r ddau ffordd.